Tallinna linnavolikogu endised ja praegune esimees kogunesid Poska majja. Tänavusele talvele kohaselt kõneldi ka lumest ja lumekoristamisest. Uus Mustamäe arenduses valmis 99 uhi uut üürikodu. Tere õhtust, kolmapäev, 13. detsember, eetris Tallinna uudised. Tallinna linnavolikogu endised ja praegune esimees kogunesid Poska majja. See viiendat aastat toimuv traditsioon tõi kokku erinevate erakondade inimesed ja tõi jutuks Tallinnas toimuva. Tänavusele talvele kohaselt kõneldi ka lumest ja lumekoristamisest. Linnavolikogu esimeestest on mitmed poliitilisest tegevusest tagasi tõmbunud. See annab linna tegemistele teistsuguse vaate. Tulin siia jalgsi, auto jätsin koju. Jalakäija jaoks on Tallinna linna tänavad päris raskesti läbitavad. Minu arust see muudatus, et kõnniteede lahti ajamise peaks Tallinn enda peale võtma, tuleks ära teha. Ma tean, et see nõuab raha, aga see oleks kindlasti kõikide tallinlaste huvides. Lõppkokkuvõttes peab ikkagi Tallinna inimene selle maksudega kinni maksma, et see ei saa olla ju selline lähenemine, et las lund koristab linn, et meie siis seda justkui ei tee. Linn ju kasutab kõige selle jaoks linna maksumaks ja raha. Helsingis tõepoolest ka linn korraldab tänavate hooldust, aga seal on selle jaoks ka eraldi maks olemas. Riia linn plaanib järgjärgult üle minna kogu linna tänavate ja kõnniteede puhastamisele. Praegu maksab Riia linn lumekoristamise eest muinasjutulised 3,7 miljonit eurot. Tallinn plaanib Riia juhtidelt küsida, mis selle hinna sisse on arvatud. Sest Tallinnas maksaks ainuüksi eramajade eest tänavatelt lumekoristamine 27 miljonit. Igatahes plaanib Tallinn Riiaga kogemusi vahetada. Hetkel ei ole Tallinna linn plaaninud seda kohustust koduomanikalt üle võtta, aga kindlasti on see analüüs, mis väärt idee. Lihtsalt hetkel tundub see väga kulukas esmapilgul, aga uurime teisi praktikaid kahtlemata. Linn tegelikult ju aasta-aastalt on võtnud üha rohkem kõnniteid enda puhastada, eelkõige just neid, kus on võimalik seda teha erinevate masinatega, aga see suurem hulk, mis tegelikult on siis koduomanike koristada hetkel, tähendaksid tõesti sellist labidaga lumekoristust, mis kahtlemata ongi väga kulukas asi. Nii või teisiti, tänavu linn kindlasti veel kõiki kõnniteid koristama ei hakka, aga linna abitelefonile 14410 võib koristamata tänavatest ikka teada anda. Kuigi hetkel on üürikorterite pakkumine Tallinnas suur, võib tulevikku vaadates olla puudu just üüripindadest. Selle lünga täidavad lähitulevikus tõenäoliselt just arendajad. Näiteks Mustamäel esitleti täna uusi üürikortereid. Kui Põhjamaades on 70% eluaseme fondist linna oma, ehk nii-öelda munitsipaalpinnad, siis Tallinnas on tänase arv umbes 3%. Samas eluaseme fond vananeb ning Mustamäe linnaosavanem leiab just üüripindades pääseteed. Ütlen ausalt ja otse, et see on nagu selline jumala sõrm, et erasektor on tulemas üüriturule. 60 aastat vanad Mustamäe majad, kaua nad veel kestavad. Et kuidas me hakkame asendama siis neid erastatud kortereid, mis mõnekümne aasta pärast kaotavad oma väärtuse võibolla arvestatavalt võrreldes veel isegi tänasega. Ma arvan, et selline üüripindade turule tulek, see on pääsemine. Kinnisvara ettevõtte Bonava tõsine huvi üürituru vastu ulatub aastate pikkuse perioodi taha ning esimene just üürimajaks loodud 99 korteriga arendus Uus Mustamäel on valmimas. Esimesed üürnikud saavad võtmed kätte juba sel reedel. Me näeme selles pikaajalist trendi, et Eestis on umbes 18% inimestest, kes praegu elavad üüripindadel. Arenenud riikides on see protsent märksa suurem ja me näeme, et ka Eestis on kindlasti vajadus selle järgi suurem ja selle tõttu me oleme sellise pikaajalise plaani võtnud ka sellele turule liikuda. Hetkel on Tallinna korteritest circa 30% üüriturul. Üüripakkumist on üks jagu ning täna on üüridaga imesoodne, kuigi hinnad on võrreldes aastataguse ajaga siiski 3,7% kõrgemad. Elamispindade turg kindlasti veel pikkadeks aastateks jääb selliseks, et enamus elamispindu kuuluvad siis elanikele või nende lähedastele. Üüriturg on sama selgelt laienemas. See on väga selge pikk trend, et üürnike tuleb juurde proportsioonina siis kogu inimeste arvust ja üürnikud püsivad üüripindadel kauem.
Tallinn panustab aga munitsipaalpindadesse lähiajal, kui aastal 2025 valmib Tammsaare tee 135 100 korteriga korterelamu. Tallinna linna põhimõtted näevad aga ette, et eluruume antakse üürile linna toimimise seisukohalt vajalikele töötajatele ning isikutele, kes vajavad sotsiaalset tuge. Juba 14. aastat paigaldab Maxima jõulude eel oma kauplustesse inglipuud, et koguda jõulukinke vähekindlustatud perede lastele. Tallinnas on praeguseks kõige enam kinke kogutud Lasnamäelt ja Mustamäelt. Väga paljude laste jaoks jääbki inglipuult saadud jõulukink ainukeseks jõulukingiks. Inglipuu heategevuskampaania on jõudnud poole peale. Maxima kauplustes on puude külge riputatud laste soovidega inglikesed, millel kirjas lapse nimi, vanus ja kingi soov. 5-aastane Lenne näiteks soovib endale saada lauamängu ning 8-aastane Triin muinasjutu raamatut. Väga paljude laste jaoks jääbki inglipuult saadud jõulukink ainukeseks jõulukingiks. Väga palju küsitakse selliseid soo- ja riideesemeid, et ala villased sokid, villased kindad, mütsid, sallid, saapad. Et hästi praktilised soovid on, et seetõttu nende soovide pealt me juba näeme ka, et millised need laste vajadused tegelikult on. Tänavu ootavad inglipuult jõulukinke 2359 vähekindlustatud perede last üle kogu Eesti. Kõige rohkem soove tuleb just Tallinnast. Igast linnaosast, kuid kõige rohkem Lasnamäelt ja Mustamäelt. Kristiine linnaosasse on laekunud tänavu 44 soovi. Abi on hetkel väga oluline, sest selge on see, et paljudel peredel on raske. Praegusel ajal hinnatõus on olnud suur, paljud on jäänud töötuks. Samuti uuest aastat väheneb paljulapseliste perede lapsetoetus, nii et igasugune abi hetkel on väga oluline. Poodides on alles veel veidi üle 500 kingisooviga ingli. Oluline on, et kõik soovid, mis inglipuudelt võeti, jõuaksid 15. detsembriks kingituse kujul Maxima kauplusesse tagasi. Väga paljud kingisoovid on puude pealt juba ära võetud, ütleme, suurem osa on ära võetud, aga hetkel on meil mure selles, et need kinke pole veel tagasi toodud. Et tahakski inimestele panna südame peale, et kui olete puude pealt inglikesed ära võtnud, et siis palun tooge poodidesse kingitused ka. Kui sinagi tunned südames soovi head teha, saad veel kuni 15. detsembrini kingituse viia Maxima infoletti või kassasse. Lisa infot leiab aadressil maxima.ee/inglipuu. Männi pargi jõulumaa tegevusi aitavad läbi viia Mustamäe noortekeskuse noored. Jõulumaa kontsertkava sisustavad noored lauljad, muusikud ja tantsijad. Oodata on üllatus esinejaid. Head ja paremad pakuvad ka Mustamäe linnaosa koostööpartnerid. Samal ajal on avatud kõrval asuv uisuväljak ning välikohvik. Päkkavikud jagavad kingitusi, sooja teed ja küpsiseid. Kui jõulumaa tegevused toimuvad kolmapäevast reedeni kell 17-19, siis laupäeval 16. detsembril algusega kell 12 oodatakse mustamäelasi Männi parki suurele jõululaadale. Pühapäeval 17. detsembril kell 17 saab aga Kaarli kirikus kuulata Mustamäe jõulukontserti, kus pea esinejaks Uku Suviste. Täna homme on suhteliselt rahulik 5-7, aga laupäeval tuleb täis pauk siin Männi pargis. On 30 erinevat kauplejat, kultuuriprogramm, mille kulminatsiooniks on Tanja Mihailova ja Mikk Saar. Ja ma arvan, et tegelikult see annab inimestele võimaluse nagu jõulumelusse sisse elada, sest meeldib meile või meeldi, aga siin ümber elab 68 000 inimest. Ja me peame neisse kuidagi süstima optimismi ja usku sellel imelisel ajal. Ja ma arvan, et saab olema tore üritus. Siin on tegevusi lastele, jagame piparkooke ja mida iganes. Ehk selles mõttes mina arvan, et inimesed nii kui nii praegu palju liiguvad looduses. Ja Männi park on selliste ürituste jaoks ideaalne koht. Aasta pimedaimal ajal kaunistab tänavapilti kokku üle 300 valguslahenduse. Tänavu kaunistavad Tallinna tänavaid nii juba linnakodanike lemmikuks saanud valgusinstallatsioonid, kui ka mitmed täiesti uued valguslahendused. Päris uued lahendused Vabaduse platsile, teatriväljakule, Tammsaare parki ja uuenenud Vana Kalamaja tänaval asuva Kotsebu väljakule. Uued postidekoratsioonide asukohad on planeeritud ka Laagna teele.
Jõuluvalgustusega uisuväljakud annavad samuti linlaste jõulumeeleolule sära ja soojust ka Harju tänava uisupargis, Mustamäel Männipargis, Nõmmel Nõmme gümnaasiumi hoovis ning Lasnamäel Tondiraba pargis. Traditsiooniliselt on rikkalikumalt kaunistatud Tallinna vanalinn ja südalinn, kuid imelist vaatepilti pakuvad ka linnaosade keskused, pargid ning rahva rohkemad käiguteed, et inimestel oleks pimedal ajal rohkem valgust ja rõõmu koos viibimiseks ja jõulutunde kogemiseks. Pühad on tulemas ning koju tarvis muretseda jõulukuusk. Meie hea kolleeg Kadri Aavik käis uurimas, millise jõulupuu kasuks otsustada ning millised on hinnad. Mind painab rohe ja süüme pea igal sammul. Nüüd jõuluteel on vaja teha valik, kas valida istanduse jõulupuu, minna metsa ja raiuda puu metsast või valida aastaid kestev kunstkuusk. Hinnad on väga erinevad. Istanduse kuuskede meetri eest tuleb välja käia 15 eurot. Samal ajal väga kahar ja lopsakas tõe truu kunstkuusk maksab 4-500 eurot. Mina võtsin ette matka RMK Metsa Viimsis. Alustuseks on vaja vaadata RMK äppist, kust on lubatud kuuske võtta. Meie läksime metsa Kelvingist. Oh Santa, Santa, makes us happy all. No nii, ära tõin. Miks peaks siis tooma RMK metsast kuuse, mitte näiteks ostma kasvatuse kuuse? See on eriti tore võimalus ju minna praegu nautima seda erilist, eriti imelist loodust. Ja eriti lastega perede puhul. No, lastel on nii kõige lemmikum aastaaeg, see lumine mets. Ja see leidmise rõõm, õige kuuse leidmise rõõm ja üldse ise otsimise rõõm. Ja võibolla väike teetermosega kaasa teha ja see on siuke elamus lihtsalt. Kunstkuuse kasuks räägib aga see, et ta kestab kaua ning paljudes kohtades on ta ainu mõeldav. Iga üks teeb ise enda valik. Ja me ei ole ka ise seda kunagi vaadanud, et kunstkuusk on konkureeriv toode siis päriskuusele, vaid ta on lihtsalt siuke mugav alternatiiv just kas näiteks linnakorteritesse või erinevatesse asutustesse. Kunstkuuse kasuks otsustades tekib küsimus, mis selle tootmine ja utiliseerimine keskkonnale tähendab. Kui tihti seda ikka nagu utiliseerida on vaja, et selles mõttes kui inimesed selle ostavad on ja nad ostavad kvaliteetse kuuse, siis meie saame enda poolt küll öelda, et see kestab cirka 10-15 aastat on ju, et tänasel päeval on ju kvaliteetsemad materjalid juba ei pudene, ei lähe apraks, et noh, ta on pikaajaline ost inimesele, mis ta saab siis jätkuvalt iga aasta kasutada. Mina otsustasin ilmselt oma lapsepõlve mõjutuste tõttu tuua jõulupuu metsast, aga tänase vaatluse põhjal tundub, et oma valiku peab iga üks ikka ise tegema. See on ikka see õige jõululõh. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi on lähipäevil oodata öösiti korralikku pakast, aga päeval kerkib õhutemperatuur mitmel pool plussi. Öösel vastu neljapäeva pilve silma aegajalt sajab vähest lund, õhutemperatuur öösel -3 kuni -5 kraadi. Päeval pilves olulise sajuta ilm, õhutemperatuur neljapäeval -2 kuni -3 kraadi. Öösel vastu reedet peamiselt pilves ilm võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur öösel -3 kuni -5 kraadi. Päeval pilves ilm võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur reedel -1 kuni -3 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilves üksikute selgimistega ilm. Sajab nõrka lund, sekka võib tulla ka lörtsi. On jäite oht. Õhutemperatuur öösel 0-st -2 kraadini. Päeval pilves üksikute selgimistega olulise sajuta ilm. Laupäeva õhtul hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur laupäeval -1 kuni +1 kraad. Suureneb jäite oht. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.